matuka 5 gwikia sobojorio bonne bumwaka uyu iga jide tariki 3 mutinyi no wa 5 na 3 mwaka wa 2022 matuka minyokire mono twasemerete na matuko tari kumnyoka ko nda minyokire bona katutete matuka 5 ka gwikia sobojorio bonne bumwaka uyu iga neri tukuria Jumatano tariki 3 mutinyi wa 5 na 3 mwaka wa 2022 to kware ne somurobiri bw'Ensakia bona mambia ende tuchake na nyoro no murobiri uyu no to korosera litukuria auto agotenga kia kwa kana tukuregoro na rero beri gukora lituku gukora kana litukuria rego na mange twakware nitukureri bagaria bana ukware ne asenjera ya bene ochaka mono into ende tukuramo naye guchakira boniga gukanyise to chabon mamina mange twakware ne litukuria Jumatano botambe to twakwandra mangana ikisen rero twari na jise mingi to kwandra twatakara tura kwandra iguru yo bwaki chikura yakaro ende kwero beri gwaka chikura igo chitariki isana isito ngeganda mutinyi utana gatatu ne chikura joji gwagwa rero mugani to gocha se studio no rio gocha gukwanira igoro yo bwaki chikura ingita kero kora buna yo mwaki chikura yo ikora gense ya monenus ni gotubata bagani se studio pa jo kwanira igoro usiba uchiko semia igoro yo bwaki chikura na mange to kwarira ndase mambia boni ga magaseti na roro boiga mangana maina roro na kora kan tukuri tukuri goro katoro jina barai ao ni wanete kuya kirikoko iri kwena kibuna abakenya ko basira bari ko baibiro to kwarira ndi asenjira ya bene obene intukurubono wikichinsis do chabono mambia litariane Brighton Makoli. Oya kegima tigankwalgania beno into begase studio nande ninga kingia tule no mogoka sengencho etimi Ensakia ngima ende tumiranira bono mambia asomurubiri bw'Ensakia litukoneria Jumatano chitariki 3 umutenyi no yo 8 osoga 5 na 3 umwaka w'ekiri 2022 ekero bono bochori bwabereire ange kegima buno mintate ebire ero nigo tuchikuigera ngana ki process umurubiri omugima bwo waka ekura na kiole mamocho kiali otobwenera tigo kora buno mwaki ekura ngikeli obwenera to kora litukuliri wake ekura ekerole ase laini iko bono to bisa komo chage kora gense monenu sucha bono mambia bageni baito kora ase kiombe kyo bocholi ne chimbebe IEBC ngocha barase studio egera turanyoro bosemia boke igoro yo waki bwechikura tokwariganie bono mambia mwancho muligereria andonsia soto bwatete korwa timu diaspora bwakire byasmole abainuni maita bande mkoya ngwenda muri kurara kulende nimanyete muri asomoro bule korwa Arizona korwa Texas korwa New Jersey korwa California abone chinsemo chia America korwa New Zealand mwensi twabaleganire doa Qatar twabaleganire bono mambia sengencho yobo ikiranu kigima na mashabiki to korwa Kenya chi county cheito emerongene na isano na ibere andonsi asemole twabaleganie kigima asomoro bule bw'Ensakia bono mambia korwa nyanchi wa Dr. Nyasimi ni maite umewakilisha na ndatote bangambia mono kigima ase mambi ya bono igona mange tocho kumanya asomoro bilio kolende tutaraika alias tocho kumanya yara sa magazeti na yanda mange tubwati yango gwetera senchera ye mitandao ya ito Ndizi TV News digital yona nsema ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensema ya YouTube SMS number nerega bwa TV yao na bogo tuma ujumbe yao bono mambia liuko liao comment yao kirengera likende gyonsi twakialiganire asenchera ya bene bono mambia na bogo tubwati asenchi Facebook page chaito njera boko nyoromna Sara on Twitter egero tubwati galia tonyara ko batoko nyore kerengera likiao igombiye mono tachako murubire bono mambia weika omwelio noli ole magiga yechi camera kwene kyabona chibicha na maliogi agochira senchera yobo ikirano nigakoro kwa Omosai Jmo tubwati bono mambia wetera se mitandao na wetera se namba yesime ego majumuri ndonse sobere tegenda gutumba uchumbe ya wetera sense me yimitandao genda tonyore Ndizi TV News bako tonyora sense mo ya Facebook Ndizi TV News digital bako nyora sense me ya YouTube ni tonyora Ndizi TV News bako nyora chinga kito tweet @Ndizi TV News boigo na bako tutumira kerengel kyanga kikwa bokire na kiro verdi tukuriao wetera se namba era se skinia we namba yekaro kwa tumire nyira ni namba boigo era sense me ya WhatsApp kire WhatsApp gwense ya aramugiri na bako tutumira ujumbe ya wetera sense me yote ya na bokire ni ndo verdi tukuria na senjera erega ne ensene kende take kolende Ensakia kiro to asoima libereni oli gujiriaba dio kanande ya betere mpaka kwa rusi swenta lituko mambi yabone kuma jobore to iri libali abana ko kwalgania asomoro bw'Ensakia kiro lituko lige ya kapsanya satu anjire waswa mana mange to akrobere na to agotebiri go tosuka osikosuka ni gole teru amange na intu tutako mana bare batorigire din bare baramo na intu mashabiki tonzi ali ala sti county emeronge na
isano no ibere asense yetu ya Kenya bari jinsi ya diaspora abari jinsi jisiko kabisa tu abari gani asenjira ya bene moso ime yomoroberi totebi tumekerengel kiao tutenga kikwa bogire na kiroberi di tukuriao wetira sina mbeyu wetira siji fan page yane Facebook Brighton Makoli wetira fan page ya Ndizi TV asense meri ya YouTube tonyore Ndizi TV News boiga asense mo ya Facebook ni gokorigana Ndizi TV News digital. Utariga digital ogwaso irorwao nanjinde itio so rwao ekero so rwao toko nyore Ensakia ni gotoka ime ya Ndizi TV News digital ine nsemeri ya Facebook tutora enda nsemeri ya check tutara na nsemeri ende ye studio inde turara na ingo osoire me yomoroberi bwensakia abono mambie sara nabokura lieri urateba na ingo osoire asensemo yomoroberi bwensakia abono mambie Buya kigima oyo minto Brighton ekarankoligereria fan page ya Sarah Tita bono mambia ndocha mashabiki akoroko Kemwa Lawrence agoteba wow Brighton Sarah welcome back tulikuwa tumewamisi sana tuko ndani yomorobili asante Rispa kwa Mboka agoteba wow timu Ensakia karibu ndani tuko pamoja Samuel Momanyi agoteba mbiamono kigima niko ndani Jacqueline Keya osoire ime yomorobolio Molin Gichaba nero soire me yomorobile kabisa Milcent Mayaka sante nindoche yu nia mwango agotebo soire Vincent gose Vincent Nyangaresi nero tebiro soire me yomorobile Ruth oyar kura chinsemo chio gembo asante bo machoge chache mbiamono Brian Nyabuto nero soire me yomorobile Hedjang Kenya nero agoteba Sara asalimia Brighton karibu sana ndani ya studio tuko pamoja hadi mwisho Ensakia mambo yote toanyete moto enara liaya aramageni asa magazeti ili tukolia lero abungati yabali bakulika gwetera Sarah Tita ase fan page ya Facebook na bangi bale kolenda sengencho yechinga kinebiro tiganda oyo mitonere aratumanyanga ningo asensemo yae nero soire me yomorobulio Tomo so mikoroba mabachunya igwanyamira bwakire buya na tatonga omoso myumura mama mabangles mokera Elizabeth Kesale la mekinyalibo unita aotena bonsi basoire me yomorobulio Ensakia abono mambira tema bonvas mogaka aote abandi gaturi kurwa se county ya Nakuru City president aotena ni gotu abokiro bena de trobere tiritko etobianya south anjeire na ka 200 kweri ngo cha soba chori bonne bu mwaka oyo iga chanes nyameza aotena bwakiro bena njina ondi me yomorobulio Ensakia county mi president egara mogo makira register makira njina ondi president Evelyn Monda aotena bwakiro bya timu Ensakia mbia mona semambi ya boniga tiganya saduseni na ande karibu mwenzi tigatobe na nyasaye asumurubuli Ensakia kuruna Evelyn Monda Aishabera Nyambeka agotena bwakiro bya timu Ensakia nonde imemba bwadia senjira endonge raudande kiriambu yamono ase ogotoretera oboroso bweli tugotom mosomi bwakiro bya minto nonde ime yomurubuli Beatrice Kiyonde kaige sare na inje nonde ime yomurubuli Ensakia bwakiro bya tiganya saya atubwatse tokoreri tukobu ya nyaega fena agotena bwakiro bya timu Ensakia nonde imetiga tusabere enzi ito morembe anekro tokenda sobo chorio bonne bo mwaka oyoiga onde tareta saga ende yonzi tiga tuskane abana siasa na inusika abaki chikura oinere nebirengera byaye arura se bono mambia otana otorime yomurobeli Ensakia abono mambia oyagurura nyaega fena otana alime yomurobeli Ensakia bono mambia na mwanju murero tora tumekerengera kyao kenda kutuma wetira sinambira siskini gurabu boy kenda sensemeli mitandao Facebook otnyona Ndizi TV News digital oikolike digital tinda kitio soro wao igando cia sobereta bale tauni yetu ya Kisii abale tauni yetu ya Nyamira chikaunti yetu Jones cia Gusii na abagusiba ito bonse barase chikaunti emeronge na isano ibere na ndo ndebwensi okuke Gusii tari ndebwensi natali na eras mabomo Gusii abura bena ni gore kabire ngawra kiningo igoro mono obeke Gusii na ndo kanyiti uchumbe yao na bogirikana nege songo na bogirikana nege swai na bogirikana nege kagere na uto translate kiagara ndobwate potential yo translate bono man asante ndochenga Evelyn bikorokora chinse mocha Nairobi asense mekruka Mountain View agoteba noale ime no mwako ero na Dingala agoteba Ensakia mambo yote Nairobi tunawakilisha kwani Brighton ase studio mbiamono sana nara kwa Esther Ongwae kwa chinse mocha Kitengela nera goteba niko ndani ya mpango ekero bale na Chris Orina na Chris Oyunge ale bagoteba bale nchira
ocha chinsemo chia Westlands aseke bago tokote bangambia mono sana kulende ntokwebo mongina Salome korwa chinsemo chia Arizona imemo chibu America Kennedy Gisemba na mashabiki itonsi P David Kimori Jared Waro nabo igamo subati Euphemia Morano Nyensairus Vitange ayona mashabiki Cyprian Marubi na etinda kweba tinda gutiga magiga asengicho no muri meyumurubire bono mambia ande nigoto wakangambia mono kigima Omanjo muri ya jiwa vice versa sara karko ngaliga ni jina takiri kumngaliga ni akiri mono ya very vice versa de tu suke woji basio sara tura enda sense meri ni studio tura koro bonjo ni to kwirana tumago kwire ya mase ya mo kama gaseti yeri turero igoto suka no tore paisi do chabono mambia Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutupa macho na masikio pia kuweza kusikiliza. Hapa ni Daktari Mweza nikiwa na mwenzangu Sham Patel kutoka nchini India. Sisi ni madaktari wa kiasili au ukipenda daktari wanaotibu kutumia miti shamba. I'm an Indian traditional herbalist from India. We do and we cure problems like physical diseases, psychological problems and spiritual and traditional problems. Na labda kupasisha ujumbe kufika kwako ni kwamba sisi tunashughulikia magonjwa sugu pamoja na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wepesi ni kwamba tunatumia miti ya shamba, mizizi, matawi na majani na zile ngozi za miti kuweza kukutibu wewe. Na dawa za kiasili zimekuwepo tangia kale na zitazidi kuwepo, maana hazina effect yoyote kwa mwili wako unapoitumia, haijalishi mdogo au mkubwa. Wote kama una magonjwa ya kisonono, magonjwa ya kaswende, kutopata mtoto ama upati ushiki mimba, unashika mimba zinatoka. Pia unakuta kwamba kama una maumivu ya viungo vya mwili, joints, arthritis, pia tunashughulikia masuala kama hayo. Wenda uko pale msikilizaji wangu na unapata kwamba wewe ndio unapitia changamoto katika maisha, pia unaweza kutembelea na unaweza kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0722141322 uweze kuwasiliana nasi. Tuko hapa mjini Kisii na pia tuna ofisi maeneo mengine ya taifa la Kenya, na kando na Kenya tuna maofisi ama tuna ofisi zingine nje ya taifa la Kenya ikiwemo India, Uganda, Tanzania, Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiwa pale, tiba zetu za kiasili zinatoka sehemu tofauti tofauti, Cameroon, madawa yanatoka India kama alivyosema mwenzangu, na dawa za kutoka hapa nchini Kenya. Na unakuta kwamba kuna wale watu ambao wako pale wanatazama, huenda mambo yako yaendi sawa, visirani kila wakati kwa maisha. Njoo, manake mara mingi tunaambia kwamba mawaidha ya daktari pia ni dawa. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mano mwanju muri ekran ande toirende go ja somro beru Ensakia to asyomi ase studio ende ya kabena ande toirende one jinga jito kwira se eyamase yamo kasama gaseti yeri tukolia lero buna botambe nikombate gaseti ya The Standard na inje buna botambe nikombate gazeti ya The Daily Nation bono mambia ase okoligere litanga ngo sininga lero obori to ase gaseti ya The Standard ne rina kimbara biba bwate stake enene asijukura chirebosi kero muri gaseti ya muri kiretobna amalieta na ro ikomi big names akoligererwa kirutugete amatukatano kuja sobo chorio bonne igo muri gaseti na muri kirtaso muri beke nyamarero aligete na high stakes the 10 big names to watch yani amalieta na ro ikomi akoligererwa aneka to sobo chorio bonne bu mwaka oyoiga muri umunene osoligereri mono ase abali bachorire ikomi wafura jebkati yuro monya kirobu bweke ombegerikyo bachoria mone jimbebe na chorira abu amona abanda bachorire abange bakomeki namba 10 umurawi kyama kya
UDA William Samoei Ruto na achorire nere nwarase oyomo marida komi Raila Odinga Ezra Chiroba Martha Koome Uhuru Kenyatta Kibicho Matiang'i Mutiambai na Kiboji abumba chorira abona marieta na ro komia kuririrwa abakenya bakuriri ekaroto kwenda sobo chorio bonne bo mwako yo inki muri gaseti amorekerete kera kwana na marieta kuririrware nigali gitebune ekere ensege na kwerega ngo cha sobo chorio bonne iriko mochoro murai ogatano bwense ya Kenya nigo bona marieta ya amorekeire anene murai bwense Kenyatta uyorekene buna omochorire bene oyo gochikoire kero kiaye gose oyo atageta karanze ase drone elie kerto korano murai bwense na chora murai bwike magia simuro moja Raila Odinga endanyaraka como succeed gose koire kero gekyo boigo muri kuga setina muri kirete buna abasaja na nembaroro 8 na omoswati yo muyore mata Koome ase ensemeri ya judiciary muri kuga setina muri kirete mangana ayo ekareli fali gosomi onto kubuge srimbi ale wa Frajip Kati nera muri kirena erengo gose aji gutangaza ko bomubui ekara bakenya ba kirechigura judiciary neroro abangana yo bolendi neroro ayro bortase gaseti ya testanali konento chikurelia sebeji ya gatano mo amangana ayo sebeji yebo muri na ki aboroki wa ana aboroki babe the stranded gusi batanya think ba kora anekero iskuru anya dige go sie go gafra to rojo mu wasiri we sem professor chochi mawa na te betabune iskuru sie kwe bune takagere kiara yatakere go sie kutari kisano nemo konde ngo yasie tugo chakira lituko lya Jumatatu yino aronto chikuru lya sega sedi ya testana libo go gasedi yene muri kirete na kiraira genda te gutangana korenga net balls go se obo tukiburibo kubwato kwa buna Raila Odinga uyore frag oyo kurigero gutira somo bwa simiro moja na gendete gutangana ekero chiribo chikubwato kuna tiva nebyombe biribinde bigendete kubwato ka oroboti nanga kichikora chiendete kurigerirwa gosembare batanga ina sebirugo boigo ekero to kurira sega sedi ntangana ya standard ne muregede na kibono ense ya America yanyarite ge komo ikora na komokora oyo mokagerwa bwa mangana ya tero gosobo salia ase kyombegeri kyali kaida omaikana alisa wahili nera nyatika okorwa ne enseri ya America karatoro jena murai bwense ya America John Biden nyatika watabuna nuevise ngoro ime nuevise andonzi ekero ya amwire okorina gokora ikiagana na kuwaigete gosalia gosigo igete gotongia enze ya US mbari kugotika go ikoma rinyo no yonere omosalio yo nero likirenti obosali sensemo enze ya America enze ya Kenya enze ya Tanzania igomba mukorete nere ni garaire nero iteta abantu wetane chimeibere umwaka 1998 ase embassy ya America iga umocho Nairobi na boigono yenense ya Tanzania Ekaroto guska gocha ase gazeti ya The Daily Nation mwancho murigereria epeje ntangani Nairobi lito umurai wiki makia ODM guse kiama kia Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nigari motu yaye William Ruto ekero obotuki bokworo kya korwase byombe bitato ebya kodre obotuki korwase ensemo ya Nation Media Group abwase enkwana usengane mwamu egotebanga Raila favorite to win ebyo nebyombe byatebire bonga nere ole favorite gosinere orache kubwa onyege kogenda buna amachibu yebyombe bigabigotebe ebyombe byo bitato nigo bire kyombe ya Tifa ekibono kimutanganiti Raila asekerengo kemeronge 5 gose meronge enene isano nemo nugutaisano na ibere igoro yemia ekero William Ruto ale ne kerengo kemeronge ne na nye nugutainye igoro yemia ekine kyombe kya Tifa waige kyombe kya Ipsos nigo kimutanganiti Raila asekerengo kemerongo ene na isano na ibere igoro yemia ekero Ruto akomobwatia ne kerongo kemeronge nene yemo igoro yemia wage kyombe kya Infotrack nigo kimotanganiti Raila Odinga ase kerengo kemeronge ne na kianda igoro yemia akobwatiwa na Ruto ekerengo kemerongo ene na ibere igebyombe byonsi bitatu nigo bimotanganiti Raila Odinga igokororenga obocholi bwise kogenda kolengana na machibu yebyombe igomorayo gatano twamanyirenga ningo orache koba kulende abobo igaba Kenya na barobomba bwate birengerero byabo nande mbabwate obobwi bwabo asobo choli bogocha ababande buna David Mwaure kurwasike makia Gano Party ekero byombe byo nigo bimoete bimoete 0.2% igoro yemia ekero
Professor George Wajakoya korwase kiama kia Roots Party nere bamwete kerengo kia ibere iguru yemia igobono ayo naro airobolita se gazeti ya The Daily Nation to wicha ko yasoma naende ase page ya kabere, page ya gatatu, ya kane, ya gatano na limo na gatano na kabere ase gazeti ya The Daily Nation. Boigo gazeti yo ne to bolito iguru ya terrorism no mintate ba Ayman Al-Zawahir oyo nyaratuko bakago itaba hantu waseka gotege bomb umwaka 1998 na nyaratuko bakago korwa ne serikali yense ya Amerika inse yoboraibwaye omo president Joe Biden ayonto chiko yasoma ase page ya magega kegima wege comment nererega tuguche soma ase page 15 na kabere gotebanga bono chinga kicheikire abana siasa bagwenerete gutiga siasa chiamangana ya hate speech osenkwana iliera lete liberera iga Kenya na likaliaye amatuka ya tigalete make asengencho campaign ngo yarachire chitariki isano ne mocho mutinyoyo batebi kubatumeka matukaya koralia siasa chomurembe na koralia chisera chiabo ayonto chiko yaligerelia page 15 na limo ase gazeti ya The Daily Nation. Ayuna ararasa magazeti tungwanchumuri gogendera gotubwati na kumanyana nanali arase emambia yaboni goto moja gotubwati gendera gotuma uchumbe ya wetera sensa meyo inambe yira seskini ya urabikina to kumanyana ngotorenere nintutweka to wekwanda kinto manto sameredina no arase TV ya gontrojena hi Jose kutoka Gekonge watching live show iko sawa kabisa bya mwandete gotubwati na genda gotuma uchumbe yake rutolete gukoringoreria na kumaina na liara sa magazeti karongore na wikase beji ya kabere kaseti ya The Standard ni gondo jena Sakaja nigo Sakaja uyu kurikiro kyoboga banase county ya Nairobi orerengu nere ukurikiro kya Kajiado na ubagenda tena barugutangana kono kyuna niko baratangane asubu buibwe chikura chirebosyo korangana byo bibiri bikubwatu ko roboti na ngotangaine Sakaja na urerengu niko batangaine gosini go bairete gechuri gora na batangaine abago asikaseti ya kabere asikaseti ya The Standard beji ya kabere nimo rirenga ki omo wasiri bo borendi boime Dr. Fred Matiangi anyareka okwanda igoro ya wachibu agote abuna erebuno mo wasiri bo borendi boime oikanyora na wachibu ekyagara na bwatenenete na bakoremeremo na barabu na borotiri bolina ngikirabe omo wasiri bo mangana yobachenwe kara komwera na banyagitari ngikirabe kebe ekaro wasiri bwechise myakomera na barimu baye osaborokia igagate abuna baramba gendete kubwata na bachibu erikwenda kunankura libale omorembe ase ensitu ya Kenya agote abuna ensemerio borendi nigo yariganeti mono ase obachori bolibosio boigo ase beji ya kabene murekrete igoro ya Omanyara oyoro mumnyoki ya ta ensitu ya Kenya no nyokora bobe ase ensemeri ya America Holgon nigo bonanda ja krebuya anene kramnyokate ase jinsemo cha Commonwealth Games ase yarokande buna nigo oseni gabe tumobui ekero airete ji sekondi jidaika ekera airete jidaika chinge ase amaminyoko ayuntu chigoreri ase obogare ase bechieri yemeronge nenaisano nemo mbaka nemeronge naisano na kabere ayuna ali ase bechi ya kabere gaseti ne ya The Standard bechi gatatu ninge kwandete igoro na kiense ya America yakore to bosagani na komoito mosagani omonene bwe kyombegeli kya Al-Qaeda oinero nyarteka okoro bosagani asichinze ao Yemen Ali Sawahilis ni ganyarteka gosirio mabwa yali tukuria Jumapili ekere kyombegeli kyobosagani kurwa sense ya America yajetu ikasibisete na komokora igona bokuri mugano yo mayenga kiwaka to bosagani obwo asibo igo barure kuregetindi go chimosaga ni onde bwenzi uri kogosereri ubogima bwa Kenya ubogima bwensengi magose ubogima bwechinze ao anne ase makao osiji ambassador ni ase embassy chinze ya America gomba rutike kuregetindi gwetera no muraiwe bwense ya America John Biden Wiyakima umwanchumulire karoto kwigora se page ya kabere ase gazeti ya The Daily Nation waigone nganeli igoro ya machibu korwase byombe ao biribigo korobotuki na koranga ningo otanganirete oyonde gati ya Raila Odinga amona William Ruto kolende boige page ya kabere nemolegetenga ankia maki kebwate popularity osenkia maki kekemanyikanete mono aiga sense ya Kenya kiama kia Azimio la Umoja wa Kenya Alliance na kyo kimanyikanete mono ase kengo kemerongene na isano
53 igoro yemia ekere kiama kerigia Kenya Kwanza kere ase 53 na kianda ase emia ebya mabinde mbira manyekana buja asenge nchunge kerengo nkero ke 14 asenge nchulende batara decide gokwana koigo bali gose presidential candidate popularity yani murayoli omanyire mono asense ya Kenya ase omutienyo gatano omwaka oyo William Ruto nere gose William Ruto na Raila Odinga nigo bamanyekanete kigima ase kerengo kemeronge enena ibere igoro yemia goikomutienyo gatano omwaka oyo kulende karuto goikomutienyo gatano na kabiro yo erete Raila Odinga nere bono manyekanire mono ekera bwate kerengo kemerongo kianda igoro yemia ne page ya gatatu nero nimurikerete ekubolya candidates nga echinechi ngaki amangana echinamba agwenerete kumulikirwa kegima kerotoroche nga echinamba echicharo kiri Raila Odinga na atangaine tabaisa go celebrate mono usago kemono nga utanganiwe na William Ruto mbabaisa go konde mono esengenjo eyege kuorokia munyara banyara ko bago change strategies chewo kora siasa esengenjo nga kende yonse na bokirabe iga mange enyorere gazeti ya The Daily Nation bwesomera se page ya kabere ni page ya gatatu lakini mwanju muri ataranya ore gazeti ya US na bwado na obomo metasmiulo moja na obomo na Kenya Kwanza na obomo lakini bona sikia makia UDA oy montokoli ore fragpera korokona William Samuel Ruto oyo koli gwetera sikia makia UDA lakini aso mobwa simiura moja political party mede karokingia registered nigo kere ekini kere kiama igo bona abono ntame byo mwanju muri atakomanyana no obomo botanga ine gosine kiama gitanga Ayakora ngano muri gazeti abatebanga political coalition popularity obomo boli botangaine abatebanga Azimio One Kenya ono bakebegete baganga Azimio One Kenya is a coalition nande iye ase okumanyikana mono na botangaine kolende nanda Azimio wabeire nande ikiama Kenya Kwanza na bono bole namba 39% kolende Kenya Kwanza na obomo ase William Ruto akubuli kurwase kiama kia UDA ona inche abu no ye nona atigirma yake umwanyu muri bona bokwa nyoreko bia obwe somere gati obomo boli igoro ekiama keri gitangaine igoro chion ke batina auto ni ato bwate bia lero jemonero kabegete bikoro to bia lakini auto ino ale ime kabisa nero korono musangana kwenda mukutana kwenda bwichikura mwete bono wikatu yaligani no ne gata sen gitu kandi Stephen goto enta kwari iko John ke batina ndo jini ge ari ganiti ko chiasomo iko yomo asa ko chikuri ligoro nga kichikora chiko chikwa kwa mbia mono John ke bati John aso goto mama igana ndo goto tainga no tobwate timono mambia tunasema asante na tunashukuru sana kero kwera sebeji yakana gazeti ya The Standard ni ri mregede na kia boro kiwa banyarete bakwa stranded go sibanya walete batikarita as station tio obosombi anekero jiskuru chiasie ke tugafura kolengana na ko muri gazeti ate abunogo siegu jiskuru gafura batamanyete kyara konyaba no Bible bebangira una gochaka jitariki sano nemo na libare gotoma gochaka jitariki inye mambia mbaka isana libare gotoma efya abana baba bacheka kolende mu wasirwe giseme karata ngastamna abana basiye ke jisku ise gafura niyo yabete stranded yekore kimana none kisku none kimataduri go chamente terigori karano na abana mbawa jibese kabairira una none Bible abange be munogani bagatamna ya ministry kare kurali ke tumne ketika ya batebi none matukane abeboli be aligania na gotomera abana babo school na gotomera fair na kubabangana ndio mwana goika bakonyoro mwana gosoma korukusi lakini agosoma sensemo ya Mombasa ngakyago ika mwiboli bebanga tali ministry egotena na gote abuna ya school cha siekiro gote gosoma mwana oyo ni gora sebeji yakane gasedine ya testana beji yakane bago nemurekede na kikombe kerigyo kolika abalimu ya teacher service commission yakimano kyanyarige kwanchira abalimu gosa baroke buna bachiko bachia chenti asensemeli obwa kichikura anekuru abulu tukuri ama yakonya ya gosereri buna mwari mutariko chigwanjeru aso okoba ya chenti kolende kiombe kyo wanonigo kya romo eso kya sabalimu barote to chikoba chia chenti eligo kora emereme yo asichinsemo ao elio obwaki wechikura ase ebeja na gatano nemo nere murekirete naki bali 10 people bakorigere ligo sabantu 10
bakurigereru boniga nekro twagire chikura mbara byaba omotangani uri muigai Kenyatta yoro muraibwense boniga uyo kabire deputy president oyibo yugo kurigero wetera sikiama kya UDA somo bwa Kenya kwanza Dr. William Ruto uyo gatatu Raila Odinga oyo leader ya ODM kolenda kurigero wetera somo bwa Azimio la Umoja nande oyo nde murikiwa seti arigete wa Fura Jepkati oyo munyakero weke ombegeli kyobojoria mone chimbe IEBC oyo kane nomore wasiri boborendi bweme Dr. Fred Matiang'i oyo gatano Chief Justice Martha Koome oyo gatano nomo Nirali Mutiambai oyo Inspector General of Police moteneri monebo abanyanyimbo oyo kabere Interior PS Karanja Kibijo muri kibotamba sekyombe ase wisara yoborendi bweme oyo gatano oyo gatano na gatatu oyo kianda nigare Director General Philip Kamelu oyi nigare kyombekeri kyanis National Intelligence Service unit neroi oyo bomwelio Director General Esra Jiroba oinera asikyombekeri Communication Authority of Kenya igo muri kibuga seti namulekerete ingi kiragere abaikomi barigererigu na bari crucial asobo choli bolibozi yotabwa somera omanye ningi Matiang'i amulekeire ingi uru amulekeire ingi Raila amulekeire ingi William amulekeire nabo okosoma sebeji ya gatano kolenga na ingi ura akagera abaikomi bamulekeire abono nabo bwate department chiri sensitive because department chiri nenge nchenene asense ya Kenya na kikeragera barigererigwe kabisa na mbabwate influence asenchire ndeyonsi onye mbago koragasi yabo korengana ne korengana buna egasi yabe egwenerete gokorwa bakonye korenchira gete na be ko affect no nyene nchiro bacholi bocho koreka sense ya Kenya mwana sibirengere byane ngegete na beigo na beigo na mwanyu muri koranya reka seti ya sebeji gatano monwe somere omanye ningi abamurekeire anekero barabasaja kianda no musubatoyo munyiro musubatoyo mo Martha Koome oyole asikyombe ose ore president medina no muraibwe kyombe ya judiciary kebigambero asense ya Kenya ere ekero chikura cherire petition jijigwana nga kiro beredi kokorasa mangana ye petition inga kimu wasiri boborendi bweme na ki amurekerete kona kibino bocholi ngokorkana bole no morembe igota kwerigereria mangana ini garase beji ya tano mega city ni ya standard ngwate begento gete igoro ya mwaziri wechsemi ko abrupt ko irani abana ko siaka chiskuru ase birengo gete igabitaganire posibuna tarenge amaganyo yaba ibuli abangi kurende ntoro chinge bitwe binge ari mono ase chiskuru cyoboroso na cyo chigo chigotumeka abuna chi polling station ekero bono tubwate bituo kenyingi mabire chiribu emerongene na bitano na kemo chimeibere na meronge tatu na isano na isato 46,238 bono igo okoranga na kino baro bataite kwerobelia in time egere mbacha gete go disperse no nyema election materials egere biki bya asi county ao bike asi chiskuru ao igo koranga na kikiabe terretie nera karua asinje koruli tangani orule directive chiskuru chisieko una tuate baguli tangani andaga unchura bwango okoranga batagete chikura na chiro chichikira na senchira iyo botoero lakini koranga na bible baramba comprehend na ingi eba gote bakubona batakire bate mapema be arigani gengyo eride omwana ba mayanga kyo mwana uzitaya gote buna lero school ya sikyo ekina kibako boli nane ko boli bali na school ya sikyo wiki ngima do chibese yitwa kanete ngakitoje chinyora makongo ekarongwere no mwanchu murigereria se gazeti ya The Daily Nation page ya kanane page ya gatano na mangana yebyombe biri bya Ipsos Infotrack na Tifa abono ase tukibokoro kyabuna omobui na barachikobwa ase round yentangani wose first round asaba kulikero keneki boraibwense lakini naende amachibo ina ba omobui atatu ka se first round onye percentage ya Kenya usibire ngombiro isano na ibere igoro yeme aba Kenya batarana cheki nanga ningo bagusira gati yabaiga bakulia ekerogo igonye goikari tukuli chikura andonyo lenga Kenya aba
isano na ibere igoro yemia 7% of the Kenyans imbaranya kwa bago decide oseba kwa mwanga ningo bago sira amachibi yobo chorirolyo nabo turabese kugenda round 2 igabare undecided nabo bago chikogera obochori bogende asentunde yende ya kabere ne page ya gatano boigo ne muri kereta manganayo enyorere onyare ko bakogwesomera mpake page ya gatano nalimo oyo minto bure tunekera ko myako wikase page ya gatano na kabere egazeti ya The Daily Nation boigo aba governor korwase obomo bwa Azimio la Umoja na Azimio la Umoja One Kenya Alliance no nyankuru wa Kenya kwanza asichi county chonse merongo ebere na isano na ibere otukibona niko bokworokia ngabali barororo nandi na ubatanga ine asubutukibina bokworokia mbaro baswa batara ikichintunde ibere bona bunoyo mtongwae mugavano itongwae okole chintunde cha ibere tagocha kuvai lakini mbaro nandi bagocha kuvae ase round ya kabiri nabu bagenderete gutangana kolengana nobotuki korwa sebyombe ao wana buna ase county ya Kakamega muri kubega zeti na vegete Fernandez Baraza korwa somo bwa Kenya kwanza nero tangaine ase kerengo kemerongene iguru yemyaga kubati wana Kelopas Malala kabwate kerengo kemerongevere na isano na isato togo cha se county ya Kisii torochenga Paul Simba arati wiki makia UDM nigatangaine ase kerengo kemerongo etano nomo igoro yemya kera kubwati wana Ezekiel Machogo kurwa UDA oyo bwate 12 igoro yemya county ya Nyamira Amos Nyaribo nigatangaina ase kerengo kemerongo etatu na ya igoro yemya kurwa se kia makia kia UPA Amos Nyaribo koro Nyamira akubati wana Walter osebe nyambati kabwate 19 igoro yemya abagavana ubonsi bali bakoriya mbarase page ya gatano na kabere kononya Nairobi Sakaja nigatangaine 47% against Igade obwate 33% nabokonyorere gazeti eyo egero ligererie nga abagavana abaiga nakyo butukibwa sokiri nakibokworokia ningotangaine bosibo yonde mono nigo babekire kurwa sobo mu bwa Kenya kwanza amo na Azimio la Umoja ase county Kakamega wikirifo baranya kwikirifo ombeta baranya nene ngokora le tamu ya chintu de jaibere igobona mbare bakara kumyokani hondo juko asa mangana election juko kora na sistora na pagabana kibako genda isiko na ndi mbare batari uchikulie kiroko ase county ya Kisii ni ya Nyamira nyalibera nguri yale kiroko asentu nende ya kabere ekeri county ya Kisii kero igitigire wasi kero mugabana we county ya Kisii chamsi bari bongwae okorire chitamu cha ibere bune constitution egotebe karongo tala kwere wikase beja gatano kabere ndanda de sara mede wikatura manyana mbare baturire tite abana itokare gweso mera intute kama gaseti nindo jega igana nyasimi out there morning Brighton and high on lady orana la kare gutamba ona high on lady bia kabisa out there na no aturire tibia o nyasimi kurujinsa majiri cha nyanjwa bia mana nyasimi karenda te kutubwatia se enjera endo ngabza ngwanda sensa meli ya mitandao ndarana ni mbare batubwate tini konkorana blender unyasimi eva brendan yako tena kurumara ni pamoja hadi tamati no bale ime yomro Ensakia bono mam isaka bwosinde kuruma gombo ni kondani na abantu baye bakodidia atana atubwazia senjira endo ngabisa keli esteri kuruba sinya boterere amorioka ni ngondete ko babwadi Edwin Majabe atana kurwa chebingombe motrumezi eskim no nde ime ababaso ime yomoroberio mbatika kosoro nsarigo begere nyaboke Julius nsarigo Vincent nsarigo baso ime yomoroberi Ensakia bono mambia atana no tole mbaka engoli abungati yabali banda tutuma chichumbe cyabo ase enjera ende echiang okay nenda atana alime yomoroberio atana tubwatia senjera endonge kabisa genda gutuma uchumbe ya umwanju muriria wetira sense mitandao Facebook Ndizi TV News Digital ensemeli ya YouTube na botonyora Ndizi TV News boigo na boto tweet @Ndizi TV News senjera erendo kabisa inambe yere urabo nere WhatsApp tuma uchumbe ya wetira sense meyo asante mbaro bali kiri wetira senjera ya mutandao Eric Baraza asante agote banwali geretikigima umorobeli magi kura chinsamo cha Kitale agote ba Sarah Brighton tuko pamoja Judith Hill agote ba what a nice topic relevant inform our people to choose our next leaders wisely I guess agote ba igoro ye topic to wate kura gense moya bono mambia asante Judith Hill Millicent Mayaka agote ba pamoja Okimwa Lawrence whatever I'll be watching the show from Getare asante Getare kutoka machoge cha
ache county ya Kisii. Shem Otuma agoteba give me an invite to shed more light omwana Sara pamoja na Brighton nere nagoteba tocho tomweli baganera arachokora nagamaita magana ya election boigo biamono asoko gendera kuligereria Ndizi TV nero once bomusi mwanjumuri genda gutuma uchumbe yao tutebina nabo gutuma liboli yao ndiryoragania abo bisa bali bekiombe bako kuna IBC official educators bali bako so miguru yobwa chikura ndiboli kyoraga ni kumobona bokana kolitoma gotera sinambe yo ndeto ikanyisa jiri tori nyore asinjira ya kena ntubaboli ekena bago chibato somera kwanyona egetuo sanga bigiko tomanyiti ngochi baro somia mange ekora gense ya mo nenus ya bona mambe alafu na ile kerogendo mwanjumuligereria tibwe bakoboli mangana ya tokuna koyunga form 34A form 34B tuiwa abantu bakorwana nga form 34A ya kodrike anene mona asekirwaniro kyo kene keroge kene kyo bora igwense timwe bakoba asinge chungo toerra barenga form 34A nkire yenge nchimono kwarora barwaniriri bako na gotebanga ya totagetibo kulikano igamangana yonsi pimbaka form 36B nerororo igona to baisa ko majane nkwane kubwata anse na ndeto chikwegeria mange asa mangana iyo bochori mwajumuli no otore tigatura sio mina tora kwa ni chemisi yake to kuirana tondra sentunire ya kabere ya magaseti Ndizi TV obwansu bwomugusi amangana na igure ngoyo oyino bure kisi Elieta ryane Chris Mogere ogure kuriginde chikura cy'ubugabana cy'umwaka oyoiga yonko basaba abantu baminto mu ngakiri chikura tariki kianda umutinyi batana batatu ekiama kiane Jubilee kereso muungano bwazimio la umoja nimbwate ubumanyi nimbwate experience ikiagera na akoli mirimo kinse mwawao na akoli mirimo si private sector ngakole mirimo East Africa Bata Shoe no manager ngakole mirimo Kenya Breweries na East African Breweries chichons kiri in the private sector no manager na lenge company secretary na group company secretary East African Breweries and then kabumo director ese board of directors ba Kenya Breweries igo ni manyete igoro yoboteneri which company na mashirika awao na akori mirimo buno mo assistant minister no mo minister sa serikali ya Kenya ngakori mirimo buno mo minister w'uburimi yani minister for agriculture livestock fisheries and cooperatives ni manyete obokom bw'abarimi na abere mo minister we mangana chisi ko yani Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation boy gona abere minister yechibesa na abanegesyo ngachorwa koboa mu minister we public works and roads yani mangana ya magacho nechipara ngoteba inche Chris Ogure by nature numukanyikunde nimanye tubu ukwani kumugusi igonko basaba tuchama tugambe tuigwane kituzete gukora na kituzete serikali yitebe na kia serikali yitu irato korere twensi tuisanike na kia maria serikali yaragabwe ekina kigentu ntagetuchi gukora nyasaye karanje tubuye kirugi ekyo torosia serikali ye county yonku basaba munga akirichikura amono mokonyo ne musike William Baka elinde ubumanyi butwanyorire ku Rwisiko experience yitu bwate toyerete gaiga sisito oyino bure kisi county Ndizi TV obwansu bwomugusi
Mbemono mwanjumuri na ndetu wairende kurwa sensa mirende studio kadwele kumurikira magaseti yeri tukurero karombate gaseti ya The Standard na inche ni ngombate gazeti ya The Daily Nation ikarongo kwere kase beja tano na kabiri gaseti ya The Standard ide murigede na kimura ibwe kiama kia UDA oiwe goromo konyi mura ibwe ense na kia endete kwe murunga na gate abuna mura ibwe ense urkenyata ni gawe ibire bali ba mokonyete agaso ase obugambi kolengana no mura ibwe kiama ikyo goso mura igo kolengana na debit William Ruto ni gana gate abuna ere nero konyete uru ko bomugambi asijintunda ibire ni gaya kwanta yari tukurigoro ekerale ngasinsemo cyanyeri muranga ekerende kuya kereko ko yukuburi abakenya na bamosire na ko murayo gatano bwinse ya Kenya kerale ngasense meyo ni gabore dina uru ingyo kongebere kera na okonyete asijintunde ibere kwa beiro murai na inje utago ntigarende na nonye turi gon support o tigegeti kebe bato gani kebe friendly kebe friendly timene turabe gasum kebe geti kibwato bwa matobu ya no yo kargosira umurai bwe kema bombo asmiro moja nje muntigere oyo William Ruto ko kwana litukurigo rase bejine murgerdena kibono gashagwa oyo romakonyi ibwo murai ase obomobori bwa UDA presidency ko se deputy presidency candidate nakibona nyade kagwa biri goro yeji shiringi 1 milioni kimibere kinuta jimibere na ibere je serikali go se state ya nyarage koira akubotekana na tanya atiga kwera buya ngayachiruse digo bono ni gachira se ekambero elikomo je serikali na kubongi bakomurira kibese juda gosomera mwana yo ni garase beji ya gatano na kabere gaseti ni ya The Standard boy gase beji ya gatano gatota karongo chikwa sara liba ganere arato tena ro yagenda ta siga sidi ya The Daily Nation ase beji ya gatano gatota ni eri emrekrete na kimura ibe kyama Gideon Raila Morodingo yoko ligwetera somo wasimura umojo kuligero kanene ngakia chita sorogongo orwagusi na koboli abagusi banyare bagwaka mune brog usibanyare bagwaka chigura chonzi bajibeke getonge kemo guseke kabwe kemo asomo boli wasimura umojo igumura ibwe kyamekyo nataleta chinsemo aho akaenda sensemo ya marani yere ase ebunge ya kitujaje north akaja seketike usi stadium ekeraboti abagusina tigato ase getonge kemo mwakiro mo wasimura umoja ekero eligion nyingima gose kisi na nyamira ibone goruna gusi ebwati chikura chirubu chimikianda emeronge 5 nomo 293,000 960,293 fort jina juchira sorongo rwagusi na jiatete na tigatoso asega tonga ekemoboigo asekera kwanteri turigoro na boreti bali bakurigero kyo gavana ase county ya Kisii anegutira soma bwasi miuro moja bali bakuriya akadaina ngimogonya kurwanira mokurwana iga ewiribaro gose UDA ngwetergati nande irekerogo akabateina kenda moikaranse mokwanirane mochoro monto yo mekerate tisimbarati yugurigwetra sikia magyodium na naye goikosika bagaka ekiagera ekeroba okwana igomba manyetingi ba okwana inara kwana tegonya soma mange igonya soma sebeje yo ya gatano na gatatu ekerotoroje ba igebeje yimurgedena kibono umurai bwense urkenyata chete goikasense meli ya Kisumu aburi tukurigoro ekero aigorete emerobelio ya serikali ya kora sense meyo ekero akwanete igoro yengana ya asura agateona ya monta yore asura sense ya Kenya ekero ya rekonatibana ni akomoji omokonyo ye Dr. William Ruto oyebwate narrative kose obwato morobelio ye bwasora nation oyogate abuna ni gata kwimoki bottom up economic approach asense ito ya Kenya Waigondo roche handshake gati ya Ongwae amona Paul Simbarati abanya ndiko bakoba aba visa bage siasa sigikige tambe bakona gochandeka ose bakona kuiranirania nonyena ase mitandao kurende igoro mbakwana netia segeti gichigosorikia gusi stadium ekero bate batubona ikaransu ike gati ya Manson Oyongo kurwa KNC Professor Samongeri DAP Kenya amona Chris Mogere obula kurwa Jubilee na Simbarati banyarko bagukwana barolenga ningo bagutigera egere achikuruki bandera yekero kyobo governor wetera sekia makiazimio la umoja One Kenya Alliance lakini yandishe geri ba kwarte yalenge kebetereri ose banje tena teto kwana ikiara matukate tena tano kuja soba jere wonne ebo mwakoyo nani jiboro twaro jiko kwa kana si county ya Kisii yandishe geri ba kwarte ni yalenge genuine gose nigo yalenge kebetereri ayunto jiko nyamanya kujibozio sa nyamanya kuchimotwe asenjerere yo boikirano kima kurenda sepeji ikomi gazeti ya The Daily Nation ndorocha bamenyi korwa sorgongorwa Rift Valley anena korwa se county cha Laikipia Baringo Turukana West Pokot
bona niko bakurera oborendi anene ase bali bamenyete mipaka abo ase bono banyorera sale ntambe abandi baberekire viuchi asense yabo ekero barusiwe asamale mabo gose chindemero chabo bona niko bakali ko bolinga we the children of lesser god into niko to twaruseti gwangao tukaletwa iga sense ya Kenya na kyo borendi bwera nirenseiga niko bona bokanyorera gazeti ya CPJ 10 wesomere orolenga na kibirengo by'oborendi birane tense asense meyo kolende litukuli goro mwaziri boborendi bwime Dr. Fred Matiang'i karalinga asense moya Nakuru na ene keretia bamenyi borogongorwa Rift Valley buno borendi nkobekwa bole asebirengo by'igoro kegima kerango chorko wika CPJ 12 omurai bwense Uhuru Kenyatta nigobona tebirenga ninki kiagerire mochole Raila Odinga koba oyo gocha koraense ya Kenya goseko bi my successor na gotebanga ODM leader Raila Odinga no montoro motoereru andi no monto bwate enaro yoburai na ndetabuati embwa yogocha koraba Kenya asenjire tabwenerati gaya kwaneta yari tukuligore keralenga se county ya Kisumu buno yomintateba ekera chagete gosaigorete bene semo ya Kisumu port ekero aigoreta se chimeli chigo chikoba chikwege kwa asense meyo nagatie mirubuli menge ya serikali yanyariko bakego ikirana se county ya Kisumu ndwaro chiri tukuligoronga ekera gocha gosoka korwa suburai abantu bensemo ya Kisumu nigo bara abantu bagogete asengenche merobeli menge yanyariko bakego ikirana asokubwaterana gatia Odinga amona Uhuru Kenyatta goira CPJ kubega setia the standard number ketena mbarabyaba batara decide wakachikura who are the undecided na ande mbarabyaba jinje birengeli osekuru asomo bakanya kwanza ojasimio osekuru asimio ojase ensemo ya Kenya kwanza gaseti ne muregerede anene muregerede na sara mbara muregerede na batara decide ngaiba ojigwakera na bordi gaseti ne muregerede na mbarabyaba ingoyo na ande ngibatara jinje birengeli byabo tayo somera mangana ayo igara CPJ 10 gaseti ne ya the standard ya CPJ 10 na kabere nige muregerede na Raila nigatanganete ase obotuki buri banyare boko bwatuko nebyombe ikiombe giativa ikiombe infrastructure ikiombe gia Ipsos niganakere na gibitangane na akirutanya ngakiraira atangaine kubwa ameririo Ruto kigijatke oso gudego somero maina jinsemo kiatangaine na boga somera CPJ 10 na kabere na adengi kogera Raila agotangana asijibodi janyare chigo tangana osenaji ko ndra gotangana mpaka chikura jiraiwe oseni gara ikasete Ruto amubwe hayuni gara CPJ 10 na kabere CPJ yeyo nede murgede na sakaja olelengu akibanya ndata na barbugo tangana asebiro bakurigisa kaje ni agurigero kibuga bana se county ya Nairobi gwetera somo bwa simio somo bwa Kenya kwanza ase olelengu agurigero asense meli ose county ya Kajiado gwetera omo bwa simio ra umoja ni maitena ni agurigwetera se omo bwa simio ra umoja onyorene kimino ne gatindi gekagere kwena kiwa ase county ya Nairobi anene kero sakaja atangaine ekera ko bwatiguna burkab igate oyuko ligwetera somo bwa asimio ase kiama giachubiri beje kumina gatatu nige murekerete na kibono abamenyi korwa se county ya Turkana abaenderete korera monekero baade ne serikali ya bombiri onyiru no bosaga nimba kor kanta sensemeli ekra nyumba chia sambe duoro bona abantu nigo baikire gosibali basire buguma bwabo nigo baikire ikomi asebono bakorera baade na serikali ya bombiri monogati ya bali basire buguma bwabo na abana abane abasire dio buguma bwabo sensemeli ekra bono bamenyi bensemeli babure serikali kwena kibina nkorbe kabaro bolendi gosengutingi baro bolendi ase ensemeyo otagwa somera ngikirete abantu abayikomi gosiro guma bwa se county ya Turkana nigo gwanyora CPJ ya 13 CPJ 13 ni ndoche siasa gati ya Kenya kwanza William Ruto alinga se county ya Nyeri ekero Raila Odinga alenge ase county ya Kisii bonsi bakuliya chikura na kulia chira gocha saba Kenya ali barachi gwikirania onye baguche kwa walibaga na goswa ase oborai CPJ 13 abokwenyorera amange iguru ya siasa boigo CPJ karongo tuma wiki CPJ 15 na kabere nekirogo kyobo women rep ase county ya Nairobi gati ya Millicent Omanga korwa sobomo bwa Kenya kwanza amona Esther Pasaris
weterase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya ekirobale ase chikampaign chiabo kweligiria chikura asaba menyi be county ya Nairobi abo asibalire chira chinyinge chugo cha gwikirani buna aba woman rep ase county hiyo ekarango kwera wikase beje kuminya gatatu ekarango ko tambogi wikangwire bono wika county singoire mbake beje 24 ekarango ikiororo ni gondoche omo wasiri buborendi boime Dr. Fred Matiang'i nyadega komokani Ruto ina yaya mwana muntu tayebwe serikali oendete kwigereri kisegi nigamote batina yaya intuna bo serikali ani ototekete kwena kuna obo choni kokana bora senjira yobwe nigatete buna masakara osebi sakara bibyo kosereri byaro tu asense media libivare nigabantu bane babekiru byara bahujukiwa sekoti asenga njon bakagire nabo barute bisakara birigo sina ba irira bisakara biri kurtu ase ensemeri bayigo nigaba chesu osaba libe kyombe ya General Service Unity banyareba komendo asensemo ya Moro Kurisoi na Eldoret irikwena kibina obachoni kokorekana bole gosebura burunjiri jugwate ka senseme yugote basomera mangana ngaki Fred Matiang'i anyareka okwana igoro yoborendi ngakinanda anyareka komo mojumo raiwiki amakia yudio yoro mokonyi bombo raiwense natige ekonya gukwana mangana ala turubani enzena gosikomo chia baba serikali atige kabisa asebeje ibon nimo kiretenga kibona aba bishop osaba teneni bishop be kanisa ye Catholic asensemo Eldoret Catholic Diocese Bishop Dominic Kimengich Agia bori muraibwe nse urukinyata muraibwe kiama agia udia muraira morodinga amo no muraibwe sema konyi muraibwe nse Dr. William Ruto kwena kibuna ngora ribara murembe kujase obojori borebosio ekarabate bina haya na hinu nabara imore tegukwa na chingwa na choko gosereri udaiba somo mangana oyo igora sebeche merongebere neyam Peji ya merongo kumina kianda na mangana ichi county ekero mulikia mulikerete county ya Makueni ekero bono bali bakuri ekero kyobo governor bali omo governor bono kifuda kibwana kurasi kia makia muungano party omo Makueni MP Daniel Maanzo kurasi kia makia Wiper oyo kabero mo county executive Robert Kisiula kurasi kia makia UDA amano moncholia Patrick Mbau kurwasi kia makia Naki Kenya au bakurwa ni rali bagali bo governor se county ya Makueni ekere county ejo ebwate abaki chikura bale chiribu amagana ane chimi ngose 479,411 abubono nabo bakoliya chikura kurwasi county ya Makueni ebiro beto bya chiri na naga etena turakora bukonde ndarakora se kaseti ya the standard ni molegede na ki omugumele county ya Kisii chane tiongera agoji kominyokani na basubati bande 14 ilikwenda kusinati gali kurugeki utegwe somera na bokwenda sebeje merongebere na isato asega seti ye merongebere na ibere asega seti ya testali origirelina ngaki cyane tiongera na chikotoboa ose tago chikotoboa ekara basubati 14 bakuriye kerogo kyobugumene base county ya Kisii ngasara ayo manayanda mangu mwanchi muligereria tigenya orire gazeti ya yanjete egara somere asobuime amo nekera bwate chingaki esomera asobutambe kigima nkolenginga tigatu akengambia mono asibali bonse mwaligereria magazeti abono mambia kurwa Ndizi TV neru bonse bumusi tokwenda se studio tokwera na sara kola tera mangana mayase mambia boniga njinga kwerigani ina IBC educators ekaba jo tsemia igoro yobo choli bomwako yoga toska tatora kwa nande James bueno Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Even no word mwezimi wa Steve Arika ichuma Amarieta Steve Arika nkobole kirokyo wa MCA ase ward ya ibeno ase pati korokwa UPA kose kupa arama yane ne pigipigi abantu baito baibeno nkobasaba tariki 9 mwezi wa 8 munga kere chikura monge chinguru mbasabere ebintu njibwe ko manyene nimanye tegwe sabera tatiga monge chinguru egere na inumba sabere
tokore togenderere nibiga konyango kore bike lakini bone kere na chorirwe na bonko guchingurukiri cyo gusabira abandi irieta riane na ritangaine Steve Arika igorari ninche nambe yemo nane nko basangumbe ke nambe yemo egere nchake kubakorera amagendero wikaibeno nandebe nambe yemo umanyite tindi mworo asegasi nabatokobuli nainwe ebi bali muwate birenga libya na muwate tochamo tubwaterane egere engaki yegwika manifesto mubwate tubikirane yanamo egere yesu tugochimutwe unomo MC omuyabarae unomo MC omuyabarae ebinto mbiraroro orakorere cece korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisi Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bwa mate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kera lituko ntobwate umunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist uyogotoka lituko liya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking gokoroko barogoke okoko gokoreka kera lituko obokoreri bonde mboria bunakorengwa se laboratory eduka yokonya mariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bareba bwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya Cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a New Sansora Building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambe yo Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Kwanire na endo mwanchu muligereria hapo getaseni kia Ndizi TV emambengi yatumiranire egera twimanye asenchera yoboikeranu ali akoregete kurwali tukuri igoro anyankwanya ratachinga kinako yabwatia echine chinga kichingia okuyaligereria kuroiga Ndizi TV asabali mogotobwatia asenchera yemitandao tonyore Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News ensemo ya YouTube na ende na bogo tweet at Ndizi TV gosoto mekerengeri kiao wetrase namba yesimi eyuere ase TV yao ni aliganire kuruga ase studio emesa Ensakia bono mambia nkomanye asenchera yoboikira nunkwira nande asegekeke kerebosio egera nkomanye nararia yale ase chinse chiga nche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita abamenyi bensemo ya Kitutu Masabe county ya Nyamira ni gobanyartwa bakuru ibirengerero byabo litukuligoro kubwatekana na mariganyo yekyombe kyobocholi ne chimbebe IEBC na endengana kiki yariganetie gucha kwakirania obocholi obonene bumwakoyo muri kwitokurase county ya Nyamira Job Maangi na bwatorobotiuru ekero etigalete amatuko atano nelimo gucha sobocholi obonene bw'omwakoyo nigo ekyombe getenenerete obocholi ne chimbebe IEBC kegenderete kwerobe yiboikeranu ntwabatogotalira ensemo ya Ligoma igotoka ebunge ya Kitutu Masaba elinde koigwa ebirengerero by'abamenyi bensemeye igoro yokwerobe yago kya sobocholi obonene bw'omwakoyo
nyura amana anaje ndegogara abantu basikigaze abandi bagasiria maisha ekiwana togosaba amarembo na IPC patakika mbato nyiri kurumaye egati abamenyi mbate bamba bwati okwegena nekyombe getenenerete obocholi nechimbebe IEBC nero imani tindo jinga ne to kese ngenjonya ke ujaka ko iba ko rugono ndo jenga ndoji ko yere mereria ese ngenjo ndo manyetenga bandumba to ko Venezuela akabuatwa alijomo Kenyatta akabuatwa na mazu chiparo di pepas ono ntuma tinga ngai baberete ni me vale wosenga ibaberete namba ngana ibisi watu na imana ibisi ase IEBC ndo chenga imba to kwegena nero kulingana neme kakati yae abetwe na ande mangana iwe ngenje kufuatilia inafuatilia vitu vizuri abamenyi abomba saba chinyomba chogosasima njitume kwa bobe kolende chitume kwe koralia omorembe hege tora sabe kanisa mbaba sa reflect any interest of one party. We are after peace, we don't want to be tunyori mangana ali abete last time nagosaba barayi gokora siasa cy'omorembe bosyo bwobocholi obonene bwo mwakoyo ngosaba bwacholi ndiri botwara omorembe abantu bayinto bali bagoboli chikura abantu babone tobeka amo sigere togenderere ko bano omorembe bareta chisege chibura buru chiri kuna chiabete chiri abantu beto bakwe. So we hope that here Bichana to maintain peace, and the peace it starts with youths, and generally we are the key role of the family eventually until the election. The election it is almost one day, it ends and life continues. Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Abamenyi korwase kaunti ya Kisii nigo banyarko bako gokera etaro ya yomuraiwe kiama kia Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga no mokonyo ye Martha Karua abwase balieteira yogocha ko babwatesia babirabo na ko bali baga eliokora ense ya Kenya asobochole bonene bagokorekana ewiki egocha chitariki kianda lituko lya Jumaine roboti rwa sentira yoboime wono mugakoria na icia ine ko bira ici ya Kenya na ande buna togoteba iga cyose Raila Amolo Odinga na Martha Karua nturiko na nyumba ya baoni totoko ende nyumba ya bantu bare mama na baba nkito enda gokore biasara binde bya bakora titukoria rero bamente ni dio murembe tutakage tuko somurembo inobe ngati yabamenyi kurwe county ya Kisii bakurwe birengere byabo igoro yowekirana kwa yomurebe kyama gya ODM Raila Amolo Odinga na Martha Karua imeye county ya Kisii nigo batebire buna bagochikumubwatsia asobo cholyo bonene bole bosio. Baba wetu Raila Amolo Odinga amefika Kisii yetu Kisii County na amekuja na utaratibu na mama Martha Karua. Tunaapa ya kwamba tuheshimiane, hizi kura zinaenda kutembea mbele, tukuwe na heshima, wananchi wapate masao yao kawaida. Hizi vitu zimepanda mbalimbali, zimeenda kalikali juu. Unga ndio hatuna hapa, tuko njaa. Na kirembu ya mono omurayo kire kusiye ito omo kusiyo yo ito kire tomwa magoro kirege ndo kama raisi atokonye Raila Odinga tuamoira magoro ndio kiongozi wetu wa kesho. Gati yabangina boy goni gomatebire buna bagochikumubwatse Raila Odinga asba mugandiri Martha Karua uchikoinyora bangina ekero barasoe asensemo yoburai tojande gete kabisa todate tuma chukura Jones bakanoena magoro ntwakiranise baka kero umwana uriyo golde sukura mo eguraire ebindo bichenjiga igase togusina Kenya Jones piengima na Martha nere mno mongina nanyara ko bautwegera una bangina muna toroche asenge njogo ikarro bakonguto bwate munero mongina minto Martha tobese kwe babangina otochari nando tonyore kabisa na mono korwa seji family ime nonye naboni gabande bagikiro ko bwatana kwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta
abo batebire bunani gokwerera okonga gwa uchumi na goteba bunamba ligochigwancha gochorerwa omurai oisa ko bima wangi nawa enjarera yabeire nyinge ama ene to maya na magokari abera rete tajisita lakini tunatorigere mikono ile mbili ndiye rete sita niko tinya ko mange o murai ora isa koira nera to nera murai yetu ndobwa ndoko tana nyare bokore taya nya sauru gora to chorero murai mana ko te so to sukumuna genda ko jaseke to uno bori mo yesa ka age to agakana ama okabira arare to boko Kenya wikirana kwa Raila Amolo Odinga na mathakaro imeye kaunti ya Kisii asiritukolia lero nigo jabe sabali yabo yo mwelio asorgongo bagusi anene ekerotoro cha sobo chorio bonene ubo chiokolekana sergikyanda omutinyo yiga eikegocha ku reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti ya Kisii meyo muchobo songo ereterane nkorokwa Vincent Onyancha. Ensemo yabamenyi korwase bunge ya South Mugirango kaunti ya Kisii nigo besokirie na gukana chinkuma buna Dr. Willis Omoyo oyokolie kerokyo bunge korwase nsemeyo gwetera sekiama ya Kenya National Congress KNC werusirie asekiminano mulikyo ito amisi na nyartiko bakago tarwe ikase bunge yo na gotwaleganire robotiro kubwatia Saikurua ase ward ya Buikanga ime constituency ya South Mugirango nigo besokirie na gutukutera ringana igigo kwandika buna umurwaniri bwekero kyobo chumbe ase constituency yo wetera ase kiama gya KNC Daktari Willis Omoyo nyare kobaga kwerusia ase keminanekyo. Mheshimiwa Daktari Willis Omoyo ni kiongozi wetu. Kuna propaganda ambazo zinaendelea kwamba eti kiongozi amewacha na hata kwa ballot paper. Hayo matetezi ni ya uongo kwa sababu hao vijana ambao tuko hapa Buikanga almost 500 youth na plus tunamsupport na tunajua ndio kiongozi wetu. Naragendere tukunya kuita na Dr. Willis sijui tigire binte vinge atitari kuboli kura anaendelea kutafuta kura zake. Kila mtu anatafuta kura zake. Mtorele tukomo support muna vijana na abantu bari bagunya batebanga omupunga ito nga otigero omuntu libageri nga chiko ngari gari omuntu chikura bichana to wacha Dr. Willis Omoyo agendeka nga asenge cha abantu bande bakonya kureta propaganda etaisei Korengana n'abasabo nigo batabire Dr. Willis ngati yabarai abaranyara ko bakwenekia buna constituency ya South Mugirango anene ward ya Buikanga yanyare ko bayigotwara amagendero abene ekero koligereria Dr. Willis Omoyo amagendero nabwate gochase abana youth yagocha kunyaraga koba bakubakorera igo tochase obonge buna abana youth twachaga igaba butabori to support umwana uminto Willis Omoyo no muntu mutabori ene nabwate nkore engia ekero koligereria ekambi Boigo nigo batebire Daktari Willis nigo arachikobaga gwikirania amaganio yabasae au ime constituency ya South Mugirango elio kweneke ngabanyale ko bagwetenenera kikemagenderero. Kiongozi Willis ni mtu ambaye ako na roho ya binadamu na atakuwa kwa ballot paper na vijana wenzangu the entire Buikanga ward wameamua tamsupport. So hiyo propaganda haina msingi wote. Ni ya yakora kampeni ya tane kurama muntu ndebwensi okokora siasa kampeni ya niga konyekora no more igoro yo morembe no botoereru abasabwo nigo baganirie basai bamwabo banyare ko babakweneke ngabanyare ko bakubeka omorembe anene chikaki chikampeni na kwenekia buna litukolie kura banyare ko bagwesokia asobonge na komwakira Daktari Willis Omoyo Timothy kasinga ntubuna ntuyutsi ntubwate emero benero ratu bangira gusikotokorera goro nero tutenge tutumwe ntokumwe igake mambia koira bone tometenga ngutiara gutubeko mutaro igoro tonyara ko batoko baboronge. Wakati wa kura ndikuwa nasema tukue na kura ya amani. Sisi vijana wengi ambao tuko hapa tuko na representative wa bodaboda na tuko na vijana wengine wengi hapa wanatumika kwa sababu ya mambo ya siasa na kuleta vurugu. Tunaomba kukue na amani. Reporter Ndizi TV kure county ya Kisii ime constituency ya South Mugirango eriterana Josephat Amesi.
Omorai wense omoske Uhuru Kenyatta litkuligoro niganyarite kobaga kwene kyabuna magendera mange anyarite kobaka wikirana asense ya Kenya mono asentunde ya kabere maiga yokubwaterana nere Raila Odinga amo nere asobora yoboiga nigaya kwaneta ya litkuligoro ase county ya Kisumu chingaki alekweigora emirobulyo ya magenderero ya serikali asense meyo asoboigo abuletia bamenyi korwa sorgongo rwa Nyanza komosira umurai w'ikiama kia ODM Raila Odinga. Ilikuwa inatembea wananchi ambao walikuwa wanafanya kazi upande ya Nakuru, upande ya Nairobi mpaka Mombasa. Wengi zamani walikuwa wanatembea kwa reli, si ni kweli? Lakini kwa sababu wa udhaifu ikapotea, ikaharibika, lakini sisi tumesema lazima tuirudishe ndio wananchi waweze kusafiri kwa njia ile ambayo inatakikana. Itatuwezesha pia kusafirisha mizigo kutoka Mombasa mpaka hapa Kisumu kwa bei ya chini, na hiyo itawezesha viwanda hapa Kisumu kukua, na hiyo ni ajira kwa vijana wetu. Omo waziri bobolendi waime Dr. Freddy Matiang'i nigaene kiribunabo obisa bobolendi mbache komentwa asorogongorwa Rift Valley gwikirania obochori obwororo aso mwaka oyoiga nigo boiga tebire ewizara yobolendi waime nigero beretie kwene kyabuna segi na buraburu chinde chonsi njirgo chagwaikiraniwa chinga kyobochori obonene bagokoreka ewiki egocha. We have been briefed by our colleagues from the National Police Service on that incident of rivulets, and I believe you know by now that the police have got 8 suspects or 8 persons of interest in custody in connection with the circulation of those rivulets. We hope that some of those will be taken to court today, and investigations continue on that matter. We are here, and that's why I think this opportunity is important to assure the country and assure all residents of Rift Valley that we are fine. Rift Valley is secure, it's quiet. We don't have evidence of anything that should worry anyone here. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflet. Omokonyi bumurai wense Dr. William Ruto litkuligoro nigara ete umoyega bwa masabo yobocholi asenka ya gotuke meya Karen imemocho Nairobi asebo igo airete chi campaign cha echo moelio ase county ya Nyeri ase agendete wiakira ekoko na gotebia ba Kenya buna umorobilio ye o bottom up economic approach model no robweka ora konya ba Kenya korwa semechande menge roboturwa senchira yoboikiranu no molikyo ito ondieki gisairo. Abomo bwa Kenya kwanza lero niko baire chikampeni cyabo imeyoro gongorwa Mount Kenya ukwana nabamenyi be county ya Nyeri uyo koirukie bandera yo abomo bwo na omokonyi bwo murai bwense William Ruto nigabake rambu yabamenyi abo asoko babwatesia. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana. Tangu 2013 sisi tumekuja hapa tukauliza kura yenu. Nyinyi ni watu wangwana waaminifu, watu wa Mungu, mukatupatia kura zenu, na ndio sababu hiyo tumefanya ile kazi yote ambayo imefanyika. Hiyo kazi yote watu wa Nyeri haingewezekana bila usaidizi wenu na bila nyinyi kutuombea. Mimi nasimama hapa kusema asante sana. Boigorto nigaba sababa menya buko gendera kubwatesi abomo abo eliache ko genderia merobeli elieta ikeranete na kolie ira yoko chegoke yoko konga kuobogima. Lakini nyinyi mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tunabadilisha Kenya. Tumesema ile mipango yote ambayo hayakutimia, tulikuwa na mpango ya Big 4, mambo ya ajira ya hawa vijana, manufacturing na kwa housing, mambo ya universal health coverage, mambo ya kilimo, tupunguze gharama ya mbegu na mbolea, haikufaulu
Kwa heshima kubwa, watu wa Nyeri, tarehe 9 tumekubaliana tunabadilisha taifa letu la Kenya, na tumesema tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Ruto niga mabulio murai bwense Uhuru Kenyatta buna barapoti bana kama mochera na igota baisa kwa babetelia kwa mochoro murai batatageti. Nataka nimwambie rafiki yangu rais, unajua rais, sisi ni watu yako, hauna watu wengine, na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho, wale walikutukana ni kina Babu Owino, wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Siku ile ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, sisi ndio tulisimama na wewe. Hawajawahi kukupigia kura, ni kweli ama si kweli? So tunamwambia rais, please, tunakuheshimu, wewe ni rais wetu, sisi tulikupigia kura, lakini ati kutuambia tupigie kitendawili? Bana. Komenta nayo Ruto nigate ababuna obumubwa Kenya kwanza nigo bogo chakokoro bachori bwa Morembe na kubasaba bachifu tibaba isa kwanja kutumekwa kwa siasa. Juzi mumeona wanaanza kujaribu kupiganisha Wakenya. Sisi tunasema kama Kenya kwanza tutafanya uchaguzi wa huru na haki na amani. Hatuwezi kukubali mtu yeyote apange mambo ya kuchochea Wakenya. Wakenya wanajua watapiga kura kwa nani, kwa vipi, na tutaheshimu kila mtu apige kura mahali anapenda. Ama namna gani jameni? Na tunawauliza wale wanataka kutumia machief. Machief ni wafanyikazi wa serikali ya Kenya na wanahudumia Wakenya wote bila ya kujali kabila ama dini ama rangi ama mirengo ya kisiasa. Si namna hiyo? Watu wa Azimio, tafuteni wafanyikazi wenu, wachana na machief. Ngie Kigisairo, Ndizi TV. Mbia mono malikeito ndie Kigisairo asorobotirwa senchira yobwikirano nabo gwikirabo no to gwikira mwelio wa mangana maja ense mo ya bono mambia kulinde na inda mange na chiko gochira chikuraga chinsa isano na ibere cha bono mubaso mwancho muligerelia umurobelio kubwatia ntwa gotebinga abageni korwa sekyombe kyobochori ne chimbebe IEBC bali bakoro kwabuna IEBC voter educators baikire ase studio ekeroba kuna kuyarigania amonoyo minto Brighton Makoli bacheko bamanyia mange igoro ye process no morobelio mugima bwobwaki bwechikura bagani abo nigo bale Derrick Mokua amona Davidson Ombongi korwa sekyombe kyobochori ne chimbebe IEBC bacheko tomanyia mange nkigetaganeirie chingaki kyobochori tobaisa gosuka ne nkwana na maigirio agocha kubwata nsekigima ase TV yao ya Ndizi TV nero wansu bwomogusi inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eliobwekere abaligeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliotogwekere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bwomogusi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwire bw'isukari cancer chonsi libido obuburuburu bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunorwarete wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara twanyorre twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage
na boku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti 52 251 kianda 2 inya 5 inya 5